Ma bi xêr dî. Xêr be silamet. Ez Zelal in. Namê to xêr çik o? Namê mi Saan o. Se kena Saan? Wes a, rind a? Ez rind o. Ti senên a? Ez kî rind in. Dersa zazakî kamcî dersxane der a? Ti zanena? Heya, zaneno. Nêm saete ra tepîya qatê dideyên der a. Ez kî sono a derse. Wî, çiqa rind. Ti yê kotî ya? Ez yê Vacûn. Ti yê kotî yay? Ez kî yê Vacûn. Mi ti nas nêkerda, ti kamcî dewe ra wa? Ez yê Zêranig o. Ti kamcî dewe ra wa? Ez Merxo ra wa. Ti Zêranige de kamî ra wa? Ez lacê Hemedê Usênî yo. Ti çêna kamî yay? Ez çêna Xana Dedî yon. Wey, ez ma û pîyê to rind nas keno. Hona derse rê xeylê waxt esto. Bê şîme qewa, tayê mobet bikerîme. Rind beno, bê şîme.